Halo guys, selamat datang di Nerd Blast. Dan seperti biasa, gue bakal meng-cover gitar tutorial lagu-lagu yang lagi hit saat ini dan terbaru. Dan di video kali ini gue bakal meng-cover lagunya Dewa 19 yang judulnya Kangen. Sebenarnya ini bukan lagu terbaru ya, ini lagu udah lama. Tapi sekarang gue baru sempet bikinnya dan banyak juga yang request. Dan sudah setting dengan kunci-kunci yang semudah sehingga lupa jari buat para pemula maupun yang baru belajar gitar. Dan jangan lupa buat like and subscribe video ini. Oke guys, kita langsung aja ke cara strumming-nya atau cara genjrengannya. Jadi sangat gampang sekali ya, jadi seperti ini. Nah, jadi seperti itu. Down, down, up, down, up, down, down. Jadi seperti ya, seperti biasa. Tapi nanti ada genjrengan sekali-sekalinya, jadi seperti ini. Oke, jadi digabung ya. Jadi down, down, up, down, up, down, down. Nanti ada di part di mana genjrengannya sekali-sekali. Oke, kita coba aja menggunakan liriknya. Ku terima suratmu, telah ku baca, aku mengerti betapa merindunya dirimu. Di dalam hari-harimu bersama lagi. Oke guys, kita langsung aja ke pembahasan kuncinya. Jadi kita mulai aja langsung di intronya ya. Di intronya kuncinya yaitu D, B minor, G, dan A. Nah, di sini dipetik ya. Cara petikannya sangat gampang sekali. Ini contoh dulu ya, seperti ini. Nah, jadi seperti itu. Petikannya sangat gampang sekali. Pertama di kunci D, jadi pencet cuman dua ini ya, dua senar ini. Jari manis di senar 2 grip 3, lalu jari telunjuknya di senar 3 grip 2. Petikannya seperti ini. Pertama 4 3 2, lalu kembali lagi 3 2 1, 3 1 2 maksudnya. Jadi seperti ini. Nah, bisa ya. Selanjutnya ke B minor. Kuncinya masih sama seperti ini ya, cuman ditambah jari tengahnya di bass senar 5 grip 2, jadi seperti ini. Jadi dari atas aja ke bawah ya, kita buat semudah mungkin, jadi seperti ini. Jadi dari 5 ke bawah, lalu 1 kedua lagi, terakhirnya kedua, lalu ke G. Posisinya masih sama, cuma jari tengahnya aja ke bass senar 5 grip 3. Petikannya masih sama, dari atas ke bawah aja, kita buat semudah mungkin ya, seperti ini. Ini senar 2 nya dilewat ya, 6 5 4 3 1 2, lalu terakhirnya ke kunci A. Mulainya dari senar 5 ya, petiknya dari senar 5 ya, 5 4 3 2, pas satunya dipencet seperti kunci D biasa, dipetik lalu lepas lagi, lalu ke atas. Oke, jadi seperti ini. Oke, bisa ya. Kita coba aja pelan-pelan dari awal. Nah, jadi seperti itu ya di intronya. Lalu selanjutnya kita masuk ke verse-nya. Jadi di verse-nya terserah kalian mau dipetik seperti itu, petikannya masih sama,
atau mau digenjreng. Dan saya akan menggunakan diverse-nya, menggunakan genjrengannya aja ya, supaya gampang. Diverse-nya kuncinya yaitu D, B minor, G, H. Lalu kembali lagi, D lagi, B minor lagi, G, C, B minor, F crush minor, seperti ini. F crush minor, G. Nah, di sini di pas F crush minor, G, pindah kuncinya agak cepat, lalu B minor, lalu ke C. Oke. Di sini dua kali balikan, kita coba aja langsung. Kuterima suratmu, telah ku baca, dan aku mengerti betapa merindunya dirimu akan hadirnya diriku di dalam hari-harimu bersama lagi. Nah, di sini dua kali balikan, kita coba lagi. Kau bertanya padaku, kapan aku akan kembali lagi? Katamu kau tak bisa melawan gejolak di dalam dada yang membara menahan rasa. Nah, di sini diulang ya, pas terakhirnya dari F crush minor lagi. Pertemuan kita nanti ke E minor di sini ya. Lalu terakhirnya ke A. Saat kau ada di sisiku. Nah, selanjutnya kita masuk ke chorusnya atau ke refnya ya. Kuncinya yaitu D, F crush minor, G, A, B minor, F crush minor, G. Pindahnya agak cepat, B minor, A. Oke, kita coba aja langsung. Semua kata rindumu semakin membuatku tak berdaya menahan rasa ingin jumpa. Lalu diulang lagi, D lagi. Percaya padaku, aku pun rindu. Melepas semua. Nah, di sini kuncinya melepas semua ke A, lalu ke E minor, kerinduan, lalu ke A lagi. Yang terpendam. Nah, selanjutnya disambung ke interlude-nya ya. Kuncinya D, B minor, G, A, B minor, F plus G, B minor, A. Oke, bisa ya. Selanjutnya kita masuk ke verse yang kedua, kuncinya masih sama. Kita coba aja langsung. Kau tuliskan padaku kata cinta yang manis dalam suratmu. Kau katakan padaku saat ini ku ingin memelukmu dan belai rambut asimu takkan ku lupa selamanya. Saat kau ada di sisiku. Nah, selanjutnya masuk lagi ke refnya ya. Sekarang kita sambungin aja langsung. Semua kata rindumu semakin membuatku tak berdaya menahan rasa ingin jumpa. Percayalah padaku, aku pun rindu kamu. Ku akan pulang melepas semua kerinduan. Lalu di sini masuk ke bridge-nya ya, kuncinya yaitu E minor, B minor, E minor lagi, B minor, A. Nah, di sini pas B minor, A, pindahnya agak cepat, lalu E minor lagi, B minor,
G, nada panjang, lalu ke A. Oke, kita coba aja langsung. Jangan katakan cinta menambah beban rasa, sudah simpan saja sedih. Lalu selanjutnya ke ref terakhirnya ya, kuncinya masih sama. Nah itu dia guys, tutorial gitar lagunya Dewa 19 yang judulnya Kangen, dan sudah setting dengan kunci-kunci yang mudah sehingga berpelajari buat para pemula maupun yang baru belajar gitar. Dan jangan lupa buat like dan subscribe video ini. Terima kasih. Terima suratmu, telah ku baca dan aku mengerti betapa merindunya dirimu akan hadirnya diriku dalam hari-harimu bersama lagi. Kau bertanya padaku, kapan aku di dalam dada yang membara mana rasa pertemuan kita nanti. Saat kau ada di sisiku, semua kata rindumu semakin membuatku tak berdaya menahan rasa ingin jumpa. Percayalah padaku, aku pun rindu kamu. Ku akan pulang melepas semua.